Helo, enw fi di Sara. Dwi'n uwchfarlithydd mewn marchnata yn Ysgol Busnes Bangor. Dwi wedi bod yn gweithio yma ers dros 10 blynedd a dwi'n wreiddiol o Ynys Môn. Dwi'n dysgu marchnata yn yr ysgol ac yn benodol dwi'n dysgu am y gwahanol ffyrdd mae busnesau yn cyfathrebu gyda'i cwsmeriad. So dwi'n dysgu marchnata digidol, marchnata drwy'r cyfryngau cymdeithasol, brandio, nawdd a hysbysebu. Mae gan fy nysgu ffocws reit gri ar gyflogadwyedd. Er enghraifft, mae rhai o'r myfyrwyr yn gallu creu gwefan eu hunan. Maen nhw'n datblygu cynlluniau marchnata i fusnesau go iawn. Ac maen nhw'n cael cyfleon i fynd i weithdai ac i rwydweithio. Er enghraifft, wnaethon ni fynd yn ddiweddar i weithdai brandio gyda experts o'r diwydiant. Mae'n myfyrwyr yn hoff o'r amrywiaeth a datblygu sgiliau gwahanol ac maen nhw'n gweld be maen nhw'n olygu i fod yn farchnatwr go iawn. Dwi'n licio dysgu achos bod fi'n gweld y myfyrwyr yn bod yn greadigol ac yn strategol a dwi'n gallu gweld nhw'n magu hyder drwy gydol y cwrs. Mae gen i ddau rôl yn Ysgol Busnes Bangor, sef dysgu ac ymchwil. Mae fy ymchwil i fewn i ymddygiad cwsmeriad. Yn benodol, dwi'n edrych ar risky consumption fel ysmygu, binge drinking a vaping. A mae hyn yn dda achos mae be dwi'n ffeindio yn fy ngwaith ymchwil yn gallu bwydo i fewn i fy ngwaith dysgu. A mae myfyrwyr yn cael dysgu am ymchwil cyfoes ac arloesol. Mae Bangor fel lleoliad yn wych. Mae'n lle prydferth ac da ni'n agos iawn i'r mynyddoedd ac i lawer o draethau prydferth. Mae'n lle da iawn am wahanol weithgareddau hamdden fel padelfyrddio, dringo mynyddoedd a cerdded mewn llefydd prydferth.